anthu ambiri mwina mwakhala mukufunsa kuti ndi chifukwa chani zipani zikukangana kuti sizikufuna kubwera pamodzi ndi kupanga alliance ndi chipani cha Democratic Progressive DPP pochotsa chipani cha Malawi Congress Party boma. Nde pano a Captain Bones akufuna kulankhula pa Nyasa Voice Box kunena kuti zimene zikuchitika ku opposition kuti kuli chinambalala cha zipani zambiri monga UTM, UDF, PP, PDP ndi ena otero zinthuzo ndizochitira adala. Akufuna kuti pamene zikagwa MCP kuti ukamboma chipaniso cha Democratic Progressive Party chakhale kuti chathera pompo. Akuti zichitika chifukwa chokuti pokapanga chisankho chachibwereza kapena kuti runoff mu Chingerezi, chipani cha DPP sichikakhala number 2 but pa number 2 pakakhala chipani china chimene zipani zonse zazing'ono zikachisapota chipani chimenecho, ndipo chipani chimenecho chikagwetsa MCP. Kwa MCP kamakagwa ndi kuti DPP yatheraso pompo. Tili limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timvetsere Captain Bones, ndipo akamaliza timati muruze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Amwene ndikunyadiyani kwambiri poimvetsetsa nkhani ine mwina ena azindimva kuyipa kuti kapena akondera chipani kapena udana ndi MCP kapena akondera DPP kapena udana ndi DPP akondera MCP. Ayi, sitipindula nawo, amapindula ndi iwowa. Koma tizitenga zinthu zina kuti ntakhala ineyo ningapange bwanji kapena takhala iwowa angapange bwanji kulingana ndi zinthu zayendera kuchokera mbuyo musemu zachokera kuti ndi zinthu zonena kuti ukaziyang'anitsitsa DPP ikutaya nthawi ndikumadzigunda pa mtima kuti boma itenga olo itatenga singatenge boma yayi chifukwa adaphunzitsa anzawo kubera ndi omweyo kubera kutambira nthawi ya UDF 1999 kuti Bingu akhale pa mpando kutambira nthawi yanji 94 unazapezeka ndani Abakili Muluzi up to 1999 2004 pamene Bingu amalowa chisankho chochera yoberedwa iyo ni nkhani yakutali tisiye kumbuyo tikayambeya pano payi chifukwa tikamapita kumbuyo imasokoneza ena madandaulaso. Koma nkhani yonena kuti muona chinambalala cha zipanichi mene mwakambira monso chinambalalachi nchimene chikugwetsa DPP. Nkhani yonse safuna kuipatsa DPP kuti ikhale pa number 2 ndipo zithekadi pa mpikisano wa tsango zachibwereza pasakhala chipani china chake chimene chizakhale number 2. Chipani chimenecho zipani zonsezi zabalalikazo zizapanga sapoti chipani chimenecho mpamene MCP idzagwere komanso mpamene sopathere DPP chifukwa DPP siitenga bomayi. Ndipo olo chipani china chitawina DPP ndiye wesi sidzatenganso boma chifukwa cha khalidwe lawo. Sindikulumbira pena kujambula malire mbado mene uli pano pa utsogole wa DPP utachoka mwina mwake tsogolo mwene zatenga DPP boma izatenga. Aone zikanda panga UDF mpaka lero anathetsedwa chifukwa cha DPP idamaliza umomonso ndamene sanzawo sathetsere DPP. Iwo wa DPP apanga maudani ndi zipani zina za opposition zimene zili zabalalikazi kubalalikako ndi dala. PP aimeyapo, UDF aimeyapo, UTM aimeyapo akuthana ndi DPP pamene paja ikapezeka pa number 3 pena number 4 ndiponso palibesa amene azatiso ngwe. Ayi, iwowa chimene akanachita DPP akanalolera kupereka umpando wa wala ringmate kwa anzawo iwo akhale patsogolo basi. Koma anaonetsa kale kuzikonda ndi kuzifula mtima kusamva ndi kudyera zimene akupanga lodzika iwowa kukhala patsogolo wachiwiriso patsogolo iwowa zimene zinapangitse kuti a opposition ena kukwiya tsopano uyuyu ndi osathandiza olo kumpatsa boma ngati waonetsa kusamva ndi kudzikonda ku opposition ndi akalowa boma zamanga chani alibe khalidwe ndi mgwetse. Ndi onsawa azipani zinawa tsopano akuthana ndi ndani DPP sikhala pa number 2 pa chisankho chachibwereza. Ayi zimene zimachitika mdziko la Malawi za ndale ngati uzingotenga mmene ukumvera osagwiritsa ntchito kuganiza ndi mmene umazionera m'mbuyomo amene amasokosatu panopa ndi amene abadwa ma 2000 omwemo
koma na amene akumudziwa Malawi kuchokera kumbuyo amamudziwa, akumudziwa Malawi kuchokera 1994 kufika na lero. Ndi amene angakuwuzeni kapenanso wina wobadwa kumene akhoza waziona 5 years kapena 10 years waziona atha kuyankhanso bwinobwino, koma ambiri munadzaza ndi zipani kumadziwa kuti zoona zake mosanena cholinga basi tikometsere ya wadzera uko. Izizi ndikuwuzanizi a DPP ena akudziwa koma sanganene. Chifukwa chani? Ndizoona MCP siyopusa kuti mpaka na ipereke boma ku MCP ku DPP kuti ataluza ndikuti ndiyopusa kwambiri malingana ndi mmene DPP tikuidziwira ndi zimene yachita ku DPP. Sindikupemphera kuti ichite choncho, koma izizi it's obvious kuti MCP ipanga chothekera masabu imene ipange yoti ikaponya DPP ku number 3. Ndeola DPP akapite ku court makadandaula adzakhala kokha. A opposition onse adzakhala avomereza kuti achayenda bwino chisankho. As long as DPP yasiyida ku number 3 number 4 ndekuti pa chisankho zachibwereza DPP yosiyipezekapo. Ndefunso nkumati koda DPP ngati sadzapezeka pa chisankho chachibwereza adzapanga chiyani? Fo padzakhalano MCP versus chipani chimene chili number 2 ndi plus zipani zina zimene zili mbali zayenda zokhazi zizapanga support chipani cha number 2 chija. Izi zidzachitika koma na DPP adzapanga support ndani, adzatani, zakhala bwanji? Izi za a DPP ma supporters asamangoona mmene zinthu zikuyendera ambuya hayi. Amene amavomekeza kuti chisankho chayenda bwino si ife timangovota olotilire kuti chabedwa olotitani, koma kukhotera ngonena kuti asizikumveka awawa awina inuyo mwaluza. Basi anapita ku khoti la gamula paliso chani chine, what next? Ndichamangonena kuti abasi tionetsana tivotanso zaka 5 zobwerazi kumaona ngati ndi 1 week. DPP oloita wina sitenga boma ikhala ku number 3 pa chisankho chachibwereza pakhala chipani china chake. Ndisatchulenso kuti UTM ndizitene choncho. Pakhala chipani china chake chimene MCP ichite kuyikapo ndi zipani zonse zagwira ntchito ndi ameneyo wa number 2 uja nkuyamba olimbana ndi MCP. Ndikuti awawa adzapanga chani na DPP ali ku number 3 number 4 adzakhala kutani, adzapanga support ndani? Iwowo apange ubale ndi anzawo komanso too late awononga kale. Inaweza ndiusangalatsa kwambiri muliponso anthu amene mukutha kumvetsetsa ndi kumaliyang'ana dziko la Malawi amene likuyendera. Panopa kunyozedwa kochokera ku opposition inayi kupita ku MCP yachepa. Nkhondo tsopano ili pali opposition versus opposition ali yekha. UTM, PP, PDP, UDF anthu ali limodzi koma amwazikana. Kumwazikanako ndikuchotsa mavota DPP. Anthu akamayang'ana dziko limene likuyendera ndi ndale imene zikuyendera pa dziko la Malawi. Opposition panopa versus opposition. Akuyesesa kuti pasapezeke DPP isapezeke pa number 2. Zisankho izizi palibe amene apezeke 50+1 ayipezayo. Pakhala zisankho zachibwereza. Zisankho zachibwerezazo DPP sipezekapo ikhala ku number 3. Ndeti kapatula chipani cha DPP ndi zipani za opposition zinazi zizapanga support chipani chimene chidzakhale number 2. Olo kuti electoral commission yanena kuti yayi sadzasankhaso sadzalola kuti asinthe running mate akutero iwo. Nkhani idzapita ku khoti zidachitikanso 2019 akhoti adanena kuti nzotheka nchifake chili madakhala running mate wachakwera pa zisankho zachibwereza. Malamulo omwe aja adzagwiritsidwanso ntchito lero 2020 mwezi wa mawa agwiritsanso ntchito. Ngati sipapezeka 50+1 number 2 sadzakhala DPP definitely. Amene adzakhale number 2 uyo adzapikisana ndi MCP adzasankha running mate wamgwirizano wa zipani zatsopano. Koma chizindikiro cha chipani sichidzasintha ngati imene dalili UTM ndi MCP.